Hai semua, kembali lagi di channel YouTube kami. Terima kasih banyak yang udah selalu setia nonton. Mudah-mudahan kita semua selalu dalam keadaan sehat dan tentunya selalu dalam lindungan Tuhan. Oke, jadi siang ini kita perjalanan menuju ke Batu. Kita mau camping lagi dan kali ini kita camping di daerah Bumi Aji, yaitu Puncak Hilltop. Ikutin terus perjalanan dan pengalaman camping kami nanti. Tonton videonya, jangan di skip, tonton sampai di akhir video. Continue for 1.5 kilometers. Turn left, then your destination will be on the left.
Jika caranya gini, kamu tahu nggak? Ini ini jadi. Fotonya Amel, kan mamaku. Sama mama. Oh iyalah, tadi aku mau aja kamu. Enggak lupa. Kan ada apa lupa. Kayak gini loh Lima. Tunggu ya. Tunggu ya. Ya, aku yang jadi. Oke, kau ya, kau di situ ya. Orang sama jauh loh.
Masuknya dingin kok. Cemen tuh. Tutup. Oh iya, untuk sewa camping ground di sini, di bagian bawah yang tempat kita itu 150.000 dan di bagian atas sini 175.000. Cafe.
Cafe. Cafe di top. Musola, toilet. Kalau mau foto di sini boleh guys. Ini musola Al Amin, Al Amin, Al Amin ya. Al Amin. Toilet, musola. Semuanya asik. Bersih. Oh ini kosong. Pemandangan. Gila, bagus. Jalannya kayak gini guys. Jalan non aspal. Cakep banget. Oke, kita turun. Ini masih baru ini. Belum. Ini toilet. Tempat wudhu dan toilet ya. Nah, ini tempat wudhu. Toiletnya bersih guys. Untuk air. Mantap. Kita 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Langsung pemandangannya. Di sini tempat biasanya buat live musik ini. Tempat live musik. Masih belum ini ya, masih proses ya. Proses. Kita balik ke tenda. Lumayan jalannya jauh. Ini ada burung. Burung apa ini? Oh.
Kita turun lewat sini. Ini area camping di sini 175 ini kalau di depan ya. Enaknya sini dekat sama toilet. Hilltop. Hilltop. Top banget. Nah ini kalau lewat sini licin, jadi harus hati-hati. Suasananya oke banget, enak. Ini tenda kita. Wah, pemandangannya cantik banget. Ayo coba kita melompat. 2, 3. Makanya bakal apa aja jatuh. Di situ loh, Dek, di tengah-tengah situ loh. Enggak dalam. Al, jangan ganggu. Nah, kayak ini aku aja. Iya, udah diangkat. Apa? Nih, tongkat-tongkat. Oke teman-teman, sampai di sini aja video camping kita. Sampai ketemu di next video. Bye bye.